Raja Kimi kecepati water langsung serdu naklam ningkan suri nira ingkorapo aparman padopon lo. Water langsung Jonel Komiti atumpen patir piponsi Miss water langsung ningkan suri hinira ingkorapo aparman kibipon along Jakriti Honda West Karbi Anglong pen akehai Hemarikro ahin pen bangso anong mate iskuti sitame pipon lo. Nijang Karbi Anglong lakha isi Doaramla kontinensi kaparlo serdho naklamalong sitame Raja Kimi mate Miss water langso kecepati bipondo piposi bangso ajai mek elitum hawar Karbi risonimso rongaji along gibi ponang kokma pulotangte lata isi elitum Karbi akhai apending sumpot sopimar adang kapacethang dun flupji aphan lapen methang Karbi anim sopi atumta akang toy angdeng an kapale dunji aphan si bangso ajai mek bipon nangkoklo lason si water langso serdu naklamalong sita Miss water langso pre niphai hini arni komat abang phisi sengkan suri hinira ingkora pho asengkan aparman Raja Kimi nai Miss water langso kecepati along kejengsi anong kecepalong pon lake mir etso teronpi adonhu anong kecepalong pon lake wangjer ronghangpi lapen kethom anong kecepalong pon lake Sonali Hansepi lapen thu subtitle Miss Best Talent liat teronpi Miss Best Work Mirbon teronpi Miss Best Popularity Rengmili Inglengpi Latumsi Peneng Miss ZKYF Jonel Karbi Youth Festival water langso ningkan surhinira ingkorapo aparman ke nok cepalong ponlo lapen hawar Karbi risionimso rongaje water langso amai ahin pen biponsi mesen med pen bangso amai chunpon pamelo pusi birta ripdun long Mitha chibor event seminar ta chulong lo lapen nipai nipo nihanang support o nihan latum si nihan inspirational thought na nang pilo nihanang motivate dun ala so basi las nipai nipo bensi ni binar chupalong ponodak Miss ZKYF buthalang so tangte non hejong tang le kaning je pon tangte nali po se mane nang support don piklo tangte nali po to ma phanang le kopisi akero piji nili pai pen nili po hana kiro piji laki latum ni phan pa anang support lon so wasi ni latum han chiro piji chining je da thekte da lo song se mini pa an ni hana support apa tangte ni nang le kon pen se nang chapati don la dang bang ni halak ro kan ni chapati tangte nali phang ke bang jelang arni pustame la pusona chapati don bom malang mas oh chapati don bom lang tante tree long na hok na ni chapati din ake thi long na ni chapati na pa an su se sia aprang chapati na tante nali kai long akemang the dong ke kopilos ni kai long ke mang thi dung ke ni hi air hostess ni ning hang big air hostess akan pir the ki jui la hai ma ni ning hang tan ni air hostess no ni ke mang asong na to phan terang ki to phan akero kilo jasme pet ajo ki me kardon tawi ko thotang kon ti pajelo ini ning suri ni ra ingkorapo ning tong ke ra ko pothat langso awar Karbi risonimso romaji labangso Raja Cepate ini angdum kiti priaciklo ipai ini nildum ani gang sam bajit sok si pen pangceng si non an ke baji himi anang ke pleng lo lasinon pajut long penni lo insam jin pen nitum pajut long penni lo la pen kelang ahin pen kebang Korti la pen injir tum family tu pan alni raglon la pen alang tu maning nang kirim dura por alang rulo
Japan Jasmet peda bangke ini tabang som asai kepacu nalong itu nang cerap dun penangan do Japan Jasmet ped karbengo temas pamsi PM sarpo kacang taro pantaro lo tabang so ajai me kalangli amet amena jungjung cia datkan tapi itu panang cerap do Japan sar sonde port chairman kami nirtulat ceng chef frank ada alangli aning arong nang cuti dun pen ditum pan este nang pathi dun teng pen alangli idun lo nang rap dun lo pen ning arong lo na cerap dun tupan am tabi cerap dilo tasi sa met pet pingi bangke non labang so asa element tum pajila lo tini ke long lage miss bothat langso 2025 lage mir et so teronpi lasi skuti pon lapen first runner sub ke bangjir rohangti lapen second runner sub ke Sonali Hansiti alang itu mong si pining 2025 bangke cepalong pon Kami sa kibang gilang aningkan pestamin lapuson thon ako nali siding pon thulang mo sa. Kebang jilang aningkan bang si Arnam yung sa hirjume ipiduno ko dante hala bangke mata pon thulan ko the hitung ke per the bang munit chatti munit jong chot take Arnam lima tuwar ng kethan di langsung teng pasik tu play pot po masih kebang jilang aningkan tame an so seri tum bori tu po lapen piling sengkar bang ke tabangso subcommittee a convener lo kirminga bang rumpi lapen RTT mungkin rumpi pacun pemilo lapen jut pemilo